Ibá APN Rohingyar hóbor. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aññí Abdul Hái, aijja 28 tarík Dhisembor 2017, bicibbar. Aijjar hóboror hedlain. Amerikár torfóttun Bormár militeri zimmadaroré sáñza diyé dé hían honó maáni sára buli hoói zothor juab. Hóraf maincólloi taalukat asé buli hoói Mongdómmaré hókumotor zimmadar ókkolé thiañ gunái loiyé bekusúr Ruáingga uggúattún. Ehón Búsidhongómmaré asé dé Ruáingga ókkolór uore militeri zulúmodda ar Ruáingga ókkolór hálot. Hóboror dhithéils. Arkanommaré Bormár militeri ókkolé Ruáingga ókkolór uore ettorfíya zulúm goijjé dé híanollá buliyóre Amerikár hókumotor torfóttun Bormár militeri jeneral Mo Mong Su hoóde híbaré sáñza mokoror goijjé dé híanollá buliyóre Bormár hókumot naras ar honókkada sóbut sára ar militerillói taalukat nogoré dé maamalar uore Amerikár hókumotor torfóttun sáñzar fáisala goijjé dé hían luwa noza buli hoóiyoré Bormár president ófisottún hotá hoibár zimma asé dé U Zothé hoóde híbayé goto háftammaré Raithar Niusoré hoiyé dé héttun zana giyé. Ar sáñza híanoré 21 tarík Dhisemborommaré Trumpor assúraye Mejor Jeneral Mo Mong Su hoóde híbar hélaf sáñza mokoror goijjé, zibá néki Arkanommaré zimmadari gorí oódhar diyóre Ruáinggar uore ettorfíya zulúm gorá báiye ar kanunor baáre maiyafuaindóre ottisari goijjé ar tarár gór ókkolóre furai de félaiyé ar kissú manúic decóttu niyoli zaibollá mojbur gorí félaiyé. Híinoré fursak gorí sáik gorí saái baade Amerikár torfóttun sáñza diyé buli hoóiyoré Amerikár Washington Postottún leikké dé héttunó zana giyé. Ar Ruáinggaré sapóth goródde ar Ruáinggar híkka goríyoré matódde Ruáinggallá buliyóre ham gorór buli hoói zedún intarnecenal komiuniti ókkol asé hítararé hoiyé dé Zothéye intarnecenal komiunitir dá midiya ókkolé bos Ruáinggaré loiyóre kaháni banai faribóu dé, kintu Bormár hókumotoré honókkada gorí nofaribóu. Hotúnommaré gorí faribóu hoilé Bormár militerir hélaf sóiyi zodi sábut taá dóito gilé añára nize baze sáñza diyúm, kintu duniyai thíyattún honókkada endila sábut nai dé ziínor zoriya Bormár militeriré sáñza dibar hók asé buli hoóiyoré Zothéye Raithar Niusoré hoiyé dé héttun zana giyé. Aró Zothéye hoiyé dé añára UNoré, oinno intarnecenal NGO ókkolóre ar dec-bidecór insánor hókollá duñredde hítararé añára hoiyé dé hondila hoilé Bormámmaré zedún koum ókkol asé hítarar insánor hókor hélaf añára honókkada ham nogorír héndila barbar barbar Bormár hókumotoré ethék goríbollá kucíc nogoijjó buli hoói Zothéye hoiyé dé hían zana giyé. Ar Mo Mong Su hoóde híba Okthobor 2016 foijjonto Bormár doóin dhákor bodharommaré brigediyar jeneralor zimmadari ísafe adai goijjíl, zibá néki 9 Okthoborommaré ARSAye tinnán fulic gáñthimmaré ethék goijjé hoóiyoré fúni baade Mo Mong Su hoóde híbayé Arkanommaré nizor zimmadarire fargarái félaiyé dé híanó zana giyé. Héndilla dui háfta baade hítar oódhar loiyóre becá-becí Ruáingga ókkolóre mari félaiyé ar nizor decóttun dáibollá mojbur gorí félaiyé, becá-becí gór ókkol furai diyé, ziín néki kanunommaré nái dé héndila maamela ókkol goijjé. Ar hás gorí Mo Mong Su hoóde híbayé Théying 352 lombor, 551 lombor, 564 lombor, 345 lombor, ziínor néki híbayé nize baze úsong goríyoré Ruáingga ókkolóre Arkanottú sáf goríbollá ar góndhar riput góndha, dinor riput dine hélikoptar loiyóre dhairek Nepidommaré militeri cífor héçe foóñsai dito dé híanó zana giyé. Ar híanommaré Niu Yorkommaré asé dé Human Rights Watchor kissú zimmadar ókkolé 564 lombor Théyingottún becadiya Ruáingga ókkolóre oódhar diyóre zulúm goijjé, maiyafuaindóre ottisari goijjé, guragara fuain ókkol mari mari garai félaiyé dé hían Amerikár hóbor hábos Washington Postottúyó zana giyé. Ehón ze Ruáinggagín néki Arkanommaré nizor górommaré táikke hítararé Bormár hókumotor zimmadar ókkolé ar Mog ókkolé becá-becí zulúm ókkol gorér ar hítara decómmaré táki nofaribólla mojbur gorí féler. Ar ziíne besakina gorér hítarattún dóri dóriyoré hóraf maincólloi taalukat asé buli hoói gunári lodde hían hóbor faa zar. Héndilla Mongdu toónor 5 lombor yékkua Noiyafarar Alle Óuzu hoóde híanor mare Anuar Islam, bafor nam Nurul Islam, zibá néki uggúa solodduainna manúic híbaré Lukunkumottún fulic ókkol aáiyoré dhakiyoré lizai manúic híbaré becá-becí sáik ókkol gorér ar hóraf maincólloi taalukat asó búli hoiyóre becá-becí maradóra goijjé. Ar manúic híbayé taráre hoiyé dé, aññí honó hóraf maincólloi taalukat nái, añárgín aññí ham goríyoré háidde búli hoiyé. Ar uitará híinoré nomaniyóre héntolói tottún gunári diya foribóu búli hoiyóre manúic híbattún thiañ 3 lák thiañ gunári loiyóre dinot 2 bazé waapes góror mare foóñsai diyé dé hían farattún uggúa maincé APN or mare hóbor zanaiyé. Ar manúic híba fulicor maranor zoriya becá-becí norom óigiyoi dé híano zana giyé. Héndilla Bormár hókumote Ruáingaroré maradóra gorér ar tarár mal doulot ókkolóre hári lizargói. Héndilla Bútidhongór uore Uttor Dhéikka Cóñdhong Óuzu hoóde híanot Dháine Kammi Mogór fuain ókkol, ziínoré néki Yayi Luncoré militeri banaiyé, hítara Ruáinga ókkolór farar mare aáiyoré dhoilla bodhoilla dóñk ókkol der ar tarár góror estemal gorédé mal doulot ókkol háriyoré lizargói. Ar Ruáinga ókkolé híinor mare matilé mari félaiyum búli hoi dómki ókkol dedde híano zana zar. Ar héndilla ódode Cóñdhong Óuzur Orimikká Kommi fara hoóde híanor mare Yayi Théyin 353 lombórot Appúe 1 lombórottún militeri ókkol zai fara híanor uggúa manúic Hámid, bafor nam Mufís hoóde híbar 14wá muc ziín néki bilor mare sorer híinoré loigiyé gói dé hían hóbor faa giyé. Héndilla Thiaimma Óuzu hoóde híanttúno Muhámmod Sólim, bafor nam Cáker Muhámmod hoóde híbar duwá gururé dóri lizargói. Héçe bútottún guru uggúa duñr diyé bár guru híbaré guli mariyoré mari félaiyé dé híano hóbor faa giyé. Héndilla Bútidhongór Gudamfara hoóde híanoré Ogostór 27 taríkka dinor mare militeri dá fulic aáiyoré farar bútore hóraf manúic asé búli hoi fara thíya gíddiyoré fara thíyaré furai de félaiyé. Ar fara híanor mare 450 gór accíl, héçe bútore 39wán gór baiccé. Ar militeri dá fulicor guli solonor zoriya ancto zon manúic morigiyé gói. Híya baade ziín néki farar manúic accíl híin farattún niyoliyoré ar farar mare giyé gói. Héttu kessú manúic Bangladecór mare zaiyóre sófor goijjé. Ar 115 femili manúic nozaiyoré Disemboror 7 taríkka hókumotor torfottún waapes farar mare gólibolla ejazot faiyé bár tará aáiyoré nizor farar mare góille gái. Héçe bútore 39wán gór asé dé híanolla búliyoré ek góror mare sair gór, fañs gór héngori héngori táikke, kintu ze manúic néki farar mare góille gái tarár mal doulot ar hána finar ciz ókkol furai de félonor zoriya ehónor thaimor mare tará becá-becí hána finalla duk far. Ar ehón cítor thaim de hísabe manúic híine ziín néki guragara fuain asé ar burá manúic asé, hítara cítor mare becá-becí tokolif ókkol fadde híanolla búliyoré ziín néki Gudamfarar mare Ruáinga ókkol asé, hítararé Allar wasté modot goríbolla búliyoré furá Ruáinga maa bóinaindór hañsé dorhás goijjé dé hían APN or torfottún zanai diyé. Aijjar hóbor óilde eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.